Favor, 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 ndilengeza favor, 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 ndilengeza favor pamoyo wanga, favor banja langa, favor mtundu wanga, favor ndilengeza favor pampingo wanga, favor malo ano, favor, favor, ndilengeza favor. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 5 March 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic chinzimu chodziyenereza. Believer, mu topic ya lero tionamo chinzimu chija chopakanapakana, chinzimu chosavomereza msanga tchimo lako, chinzimu chija chonena kuti ngati ndalakwa andipangitsa ngakuti, kudziyenereza. Tikuwerenga buku lomwe lija, Genesis chapter number 3 verse 9 mpaka na verse number 13. Mawu apamwamba, kuchimwa kwa Adamu ndi Hava. Verse number 9, malemba onena kuti, Ndipo Yehova Mulungu anayitana mwamunayo nati kwa iye, "Uli kuti?" Verse number 10, Baibulo ikunena kuti, ndipo anati, "Ndidamva mawu anu m'mundamo, ndipo ndinaopa, ndinaopa chifukwa ndinali wamaliseche ine, ndipo ndinabisala." 11, ndipo anati, "Ndani akuuza iwe kuti uli wamaliseche? Kodi wadya za mtengo uja umene ndinakuuza iwe kuti usadye?" Verse 12, ndipo anati mwamunayo, "Mkazi amene mudandipatsa ine kuti akhale ndi ine, ameneyo anandipatsa ine za mtengo, ndipo ndinadya." Ndipo Yehova Mulungu anati kwa mkaziyo, "Chiyani chimene wachichita?" Wow! Mkati mwa vesi, ndipo anati mkaziyo, "Njoka idandinyenga ine, ndipo ndidadya." Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, mwana wa Mulungu wa moyo, tikuyamikani, kukupatsani ulemu chifukwa cha nthawinso imene Mulungu mwatipatsa. Nthawi, Mulungu, njosowa. Tikuyamikani chifukwa chotimenyera nkhondo kuti tikhozanso kudzuka moyo lero. Tikuyamikani chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Atate, pitirizani kuphunzitsa, pitirizani kutilangiza, tichenjezeni, dzudzulani, tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo timanena kuti Kudziphimba ndi kubisala, chimene chisonde chinzimu, chinzimu chodziphimba, chinzimu chobisala, chinzimu chosafuna kuti zimene ndachitazi zidziwike, chinzimu chodzisokera matewera. Ndiye dzulo muvi unapeteka, muvi unabaya. Haleluya! Azimayi ambiri sadandikonde, ma comment anachepa dzulo. Ukamapweteka muvi, ukamabaya, ine ndimachita kudziwa papa. Ndiye dzubaya tsenetsene, ndimati ndinene dzibaye, dzibaye. Ambiri, ambiri adasoka matewera, ambiri kudziko kuno adabisala, ambiri adadziphimba kuti chimene achitacho chisadziwike. Ena kugwiritsa ntchito maloya kuphimba kuti choyipa chimene achita chisadziwike. Ena kugwiritsa ntchito abwana, "Chonde muyimenane," kuti chimene achitacho chisadziwike. Ena kugwiritsa ntchito azungu kuti muyimenane kuti chimene achitacho chisadziwike. Ndimafuna ndinene, wabisala mbatata, diso la Mulungu, diso la Yawe laona chimene wachita. Diso la Yawe waona chimene wachita, kuti mimba wataya. Diso la Yawe laona chimenecho, laona, laona. Wabisala pakati pa mizimbe, wabisala kutseri kwa mtengo wa mango. Mulungu wa Israeli amaona ngakhale zopezeka pansi pa nyanja. Zimene udachita, phada amene udachita uja, zili pambalambanda pamaso pa Mulungu. Ngati suvomereza, Yawe akuzidziwa. Ndimafuna ndinene, pali zotsatira, pali zotsatira. Angati, angati ndinena nawo amene muvi osati wachita kubaya, koma wachita kukhadzula, kukhadzula, kuchita kung'amba, chifukwa wina ngakhale nimoni safunanso ndipatsa foti wakhadzula muvi, wachita kung'amba. Zibwana, zibwana. Haleluya! Zidzadziwika, kulibe chinsinsi. Kubisala kumene mwabisala zidzadziwika, chibwana chimene mwachita zidzadziwika. Ndedzoti manena kuti anthu amabisala poichotsa mimba chifukwa chakutalikirana. Abambo sadabwere zaka 5, mimba imene ndinkanayo kuti ndidzanena bwanji? Ndi amayichosa mimbayo, ndiyikachoka basi, nkumakhala bwinobwino, nkumati basi dzatheka. Ndimafuna ndinene, chidzadziwika. Ena, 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 ena ndi amankakonko masanga kwambiri, ena amadzachedwa chifukwa samadzadziwa kuti ni mimbayo, ndi amadzapita kumeneko itatha kale miyezi ngati miyezi 5. Amadzapita atayimangamanga, kuyimangamanga, kuyimanga pamimba, pakumanga kuti isaonekere, koma akangofika kumeneko miyezi 4. Kodi mwana angabadwe wamkulu chonchi miyezi 4? Tsoni manene ndi manesi awiri atatu amanena kuti zimachitika inde miyezi 5 kapena miyezi 6, koma mwanayo amakhala wang'ono kwambiri. Ana ena kudziko kuno alipo obadwa miyezi imeneyi, koma amayamba kale akhala mmagetsi kaye, amamsunga kaye madokotala aja kwa miyezi ingapo. Ngati abadwa mwina ni miyezi 5 kapena ni miyezi 6, ndiye kuti sangakhale wamkulu wachita kuonjezera njira, wachita kunchepesera ma kg ali m'mimba, kuti mwana amene ngwamkulu kwambiri, nawo tamwawo mankhwalawa kuti tichepese ma kg, chifukwa m'mimba mwakuoneka kuti ali 4.5, koma mimba ya miyezi 4. Mm, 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 mm. Wina dziphimba, wina dziphimba. Novembala yomwe imene mwabwera kuno, Novembala yomwe umapezeka kuti Marichi unoyo mwana abadwa, mwana kubadwa akusekerera, mwana kubadwa akumwetulira, mwana osavuta abisala mbatata, soka matewera, zaphulika. Amudana nane, koma ndichoonadi. Azimayi ambiri phada, chibwana, osadzisunga bwa. Ngati pali vuto, osapita kwa nkhosa bwa? Mwana wanu sakubwera, ndatopa. Koma mwamba kuthamangathamanga ndi azibambo ena, thamangathamanga, andione ndani, andione ndani? Lero mwaonekeratu, lero mwaonekera. Haleluya! Ena ndajamona kuti basi, ndatopa, yatha imene yatha, mimba ili pwi, sindikufunanso. Samuze kuti ndili mimba, sindikufunanso. Iwe kwanko kukhala, iwe kwanko kukhala mkazi wanga chabwino, bwera ti palibe, palibe. Udzangomva bwanja ti ii, ali mimba miyezi 7. Haleluya! Kulibe chinsinsi, wina adayimba choncho. Zidzaululika, zidzaululika, zidzaphulika, zidzakhala pambalambanda. Mulungu simungamumpusise. Ndimafuna ndilize khwerere ku dziko. Mulungu simungampusise. Mukhoza pusisa aneba, mukhoza pusisa akazanu, kupusisa, kupusisa, pusisa amunanu, koma Yawe simungampusise. Matewera, dzimasamba dza mkuyu dzimene mwadzisokazo dzuma, dzimatewera dzimene mwavalazo dzuma, kumene mwabisalako kutsera kwa mtengo wa maolanjeko, kumeneko aupenyani, kumeneko muonekera poyera pompano pompano. Tamvera, mbiri yako idziwika, koma yoyipa kwambiri. Dzulo manena ine, ungobwera udzagonje, ungobwera upepese pa Mulungu, umpepese Mulungu kuti apa sindachite bwino. Mulunguyo akukhululukire. Pita ukapepese kwa bwanako, pita ukapepese kwa amunako, kwa akazako, pita ukapepese kwa amene udachimwira, pita ukapepese ku mpingo kwanu, pita ukapepese kwa masita wako, pita ukapepese kwa bishop wako kuti ngakhale ndinkaoneka ngati sindapange, ndinkavalavala masamba, mundikhululukire. Pita ukapepese, pita ukapepese. Koma ngati usutero, tamvera, tamvera, dzimasamba dzuma, dzuma. Haleluya! Kamudagwiritsa ntchito mankhwala, dzipanga expire, mlandu umene udzakuwawa kopsa mmawa. Haleluya, haleluya, haleluya! Kudziphimba, kubisala, kudzisokera matewera kuti choyipa chimene chachitika chisadziwike. Ndeni malimbikitsa mabanja, teni tiyandikirane, tikhale pamodzi, tithese kunena, tikhale pamodzi, tiphe zilakolako, tikhale pamodzi kuti zisachitike phadayi. Tikhale pamodzi, teni tiyandikirane, tikhale pamodzi. Ngati dzachepa, tidzonere limodzi. Tikhale pamodzi kuti tikuse chikondi chathu, tikhale pamodzi kuti ana akule bwino. Angati amene mwabisala kutseri kwa mtengo wa mango, zidzaphulika. Lero tikunena kuti chinzimu chodziyeneresa, chinzimu choapaka ena, kuapaka ena ngati nkuchimwa, andipangitsa ndi awa. Chinzimu chimenechi chakula, mwana Mulungu. Anthu akumangidwa amene sadachimwe chifukwa chongopakidwa kudziko kuno. Believer, tamvera, usanditsutse. Kundende kuli anthu amene ena adangoapaka, adangoapaka. Ena achosedwa maudindo, adangopakidwa, adangopakidwa. Ena ntchito yatha, adangonamiziridwa. Believer, muvi wachiponyeponye. Tawerenga verse 9 mpaka na 13, mpaka na 13. Madala aja atachimwa adapita kukabisala kutseri kwa mitengo ya munda. Ndiye Mulungu adamba kumuyitana mundamo. Ati Mulungu adayitana mamunayo, sakuyitana mkazi, akuyitana mamuna uja amene adamsira meseji poyamba. Akuyitana mamuna uja ndi akumuyitana, "Uli kuti?" Timapezana pano, uli kuti Adamu? Adamu ali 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 kutseri kwa mtengo wa bafa tondoviro, wa bafa tondoviro. Adamu, uliku uli kuti Adamu? Uli kuti Adamu? Adamu, uli kuti? Ukachimwa, ukachimwa, Yawe amakuitana pa dzina lako koma suyankha, ukhala tondoviro. Timatewera, timasambata mkuyu, uli kutseri kwa, mizi, kwa, mi, kwa misinde, kutseri kwa mizimbe, akhala pa nthochi, akhala pa mitengo ya dzipatso, ali tondoviro, chinkhope chili zoli, adya zoletsedwa, agwira zosenera kugwira, uyo ali tondoviro. Jehova kuti, "Uli kuti? Uli ku?" Ndi akuyankha, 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 "Ndidamva mawu anu m'mundamu, ndidamva, ndidamva kona iyo, mawu anu ndidamva m'mundamu, koma ndinabisala, ndinabisala pa chifukwa ndidali wamaliseche." Adamu ina kundikhudza kwambiri, sakunena molongosoka kubisala kwako, kubisala chifukwa cha maliseche. Osanena bwanji state chimene chachitika? Baibulo ikunena kuti, "Ndidamva mawu koma ndidabisala chifukwa ndidali wamaliseche. Ndabisala chifukwa ndidali wamaliseche." Jehova kuti, "Aa, kanzeru kamene kakachokeraku? Akuuza ndani kuti uli wamaliseche? Dzina imeneyi akupasa ndani? Ndidanenapo ine za maliseche? Adamu, akuuza kuti uli maliseche ndani?" Pompo pompo asadayankhe, akumufunsanso ina, "Wadya, wadya mtengo umene ndakuuza usaudye? Wadya, waugwira mtengoja? Ndidanena kuti mtengo usaugwire, koma usaukhudze, usadye zipatso zake. Wadya? Akuuza ndani kuti uli maliseche? Akuuza ndani kuti sikuoneka bwino? Akuuza ndani kuti umaliseche? Akuphunzitsa ndani dzina loti maliseche? Akupasa ndani? Akuphunzitsa ndani? Adamu, akuuza ndani kuti uli maliseche? Kanzeru kamene kakachokera kuti? Wadya, wadya?" Chinzimu chodziyenereza, chinzimu choyipitsa ena, chinzimu chononga mbiri za ena, chinzimu chofuna kuti ena ayipe nawo. Mukumva mmene akuyankha mamunayi? Adamu anena kuti, malo moyankha kuti ndadya, akuti, "Mkazi amene mudandipasa, mkazi amene mudandipasa, kundipasa kuti ndikhale naye, ndi chimene chapangisa kuti ndidye." Ndi njira ina kunena kuti, inu ndi ine tili tokha awiriawiri, ndidakunyozaniponi? Ndakhala zaka zingati ndekha mbunda ndi ziweto? Mudandionapo kale ndadyapo mtengo umene ndogwira? Koma nthawi imene mudangoti tikhale awiri, inu mudanena nokha kuti sibwino ndikhale ndekha mmundamu, na mudandipasa chimkazichi. Nde mkazi mutandipasa kuti ndikhale naye, nde mkazi ndamene abweresa chipasocho. Ngati kuli kulakwa, ndekuti inunso muli gawo lolakwa, chifukwa mukadapanda kulenga mkazi, ndekuti tchimo imeneyi pa ineyo sikadapezeka. Ndiye ngati pali vuto, vutonso ili ndinu Mulungu, chifukwa chimene mudachita kundipasa mkazi, mwandipangisa kuti ndiyambe kukuchimwirani, chifukwa kuchimwaku kwachitika chifukwa cha mkazi amene mudandipasayi. Ndikadakhala ndekha, ndiye kuti sindikadachimwa. Ngati pali vuto, ndi mkazi mwandipasayi. Ngati pali kudodoma, ndi mkazi mwandipasayi. Ngati pali kusamvera, ndi mkazi mwandipasayi. Ngati pali kulakwa ine, ndi mkazi mwandipasayi. Ndiye pavuto ya kulakwayi musandipise ine ndekha, chifukwa ganizo yoti ndikhale ndi mkazi idachoka mu mtima mwanu. Ndiye ngati pali kulakwako, amene mwapangisa ndinu pondipasa mkazi." Adamu, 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 sungavomereze Adamu. Adamu kutalikisa nkhani. Adamu, Mulungu sakufunsa kuti dzakhala bwanji kuti uchimwe. Aa, funso ya Mulungu ili very straightforward. Akumfunsa kuti wadya, wanena wekha kuti uli maliseche, wadya, akusandani uli maliseche, kani wadya mtengocha? Yankho ya mkuluyu sikadazungulira, yankho ya madalawa sikadakhala yayitali. Mkungu yankha kuti inde, ndatafuna. Koma madalawa kunena kuti, "Ii, vuto yayikulu nansuzi, nansuzi, nansuzi amene andichimwisa, nansuzi amene andidyesa, nansuzi amene apangisa zisalongosoke ndi mkazi amene mudandipatsa." Ndiye Mulungu akupita kwa mkaziyo, akumfunsa nansuzi, "Ava, wachitanji? Mamuna ako akuti ndiwe." Iwo kuti bwa? Nayenso mkazi akuti, "Ambuye, pandekha sindikadachimwa ya, koma ngati ndachimwa, inuyo malengalenga anuwa, inu moti mungulenga ng'ombe zokha, kulenga mbuzi zokha, kuyima mu pulogalamu anunso kupita kalenga njoka, mudavutatu ndinu Mulungu kulenga njoka, chifukwa ikadapanda njoka kupezeka, ndiye kuti ine sindikadachimwa. Ngati ndaoneka wochimwa m'banja lino, amene ndichimwisa ni njoka, ndipo pakuchimwa kwa njokapo inunso Mulungu mukutenga nawo gawo pa njoka, chifukwa mukadapanda kuzilenga njokazo, ndiye kuti ine sindikadachimwa. Mukadangolenga njati zokhazokha, mukadangolenga mvulu zokhazokha, mukadangolenga ng'ombe zokhazokha, mukadangolenga mbalame, njoka usayilenga, ine sindikadachimwa. Vuto iyi, vuto iyi ndiye kuti ili pakatinso pa inuyo. Malengalenga, malengalenga, mudalenganso njoka. Malengalenga, malengalenga, pakadapanda njoka ine sindikadachimwa. Malengalenga, malengalenga." Believer, tikunena kuti kudziyenereza ndi chinzimu choyipa, chinzimu choyipa. Kudziyenereza, kudziyenereza. "Mkaziwe, mamuna ako akuti ndiwe wapangisa kuti chipatsocho chidyedwe, ukuti bwanji?" Malo mongoyankha nzonadi, "Ndidali kumunda uko, nde ndili konko, njoka idandiuza, ndathyola chipatsocho, ndadya, ndapasadi amunanga achimwalawa, ndapasa tadya, pepani." Nkhani yatha. Koma malo mongoyankha momveka bwino kuti aa, vuto ni njoka, Adamu malo moyankha kuti ndadyati, iyayi, vuto ni mkazi. Mkazi akufunsidwanso kuti bwanja? Aa, vuto ni njoka. Chinzimu chopakapaka anthu ena, chinzimu chodziyenereza, chinzimu chongofuna kuti ineyo sindikadachimwa, koma andipangitsa ndi akuti, andipangitsa ndi akuti. Chinzimu chimenechi chadzadza, chadzadza kudziko. Chinzimu ichi chopakanapakana chadzadza kudziko. Chinzimu ichi chosavomereza tchimo lako chadzadza kudziko. Chichimo ichi chofuna kuyipisa mbiri za ena. Mulandu ndi wako, bwanji ukuyipisa anthu ena? Mulandu ndi wako, bwanji ukuyipisa anthu osachimwa? Mulandu ndi wako, bwanji ukuyipisa wina osachimwapo? Bwanji osangovomereza, "Ndachita"? Bwanji osangovomereza, "Ndikhululukireni"? Bwanji osangovomereza? "Ayi, ayi, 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 kuti ndibe chimene chidapangika, mbuziyo ndidangoyipeza yomanga kale ndi chingwe, ndiye ndanguti a aini ake sadasamale, ndidangoyikoka mbava." Haleluya! Chinzimu chodziyenereza. Bwanji? Bwanji? Kuti ah, mavalidwewo, mavalidwe adavale, mavalidwe adavale bwino ya. Ndimafuna ndilize khwerere woyera mtima. Inuyo mukatembenuka mtima ndikumavala dzadzitali, musaganize kuti dziko lonse dzivala dzadzitali, ayi. Ndibwereze bwa, mukalandira Yesu Musamaganize kuti zimene mumachita zija anthu asiya, adzipangabe. Kaya nkuledzera, adziledzerabe. Kaya nkugonana, adzigonanabe m'mabalamu. Kaya dzoyipazo, adzipangabe. Kaya ni maufiti aja, adzipangabe. Ehe. Kuvala mominulaku, adziminulabe. Ndiye china chake chofuna kudziyeneresa kuti akadatavala bwino sindikadamugwiririra, koma chifukwa chakuti mavalidwewo adandikopa mtima. Believer, sungomange mtima. Adakuuza ndani kuti maso ako akangoona chilichonse uthane nacho? Ulibe Mzimu Woyera. Mzimu Woyera mwachipatso chija, Agalatiya 5 verse number 22, kumapeto kuti kuli chiletso. Sungadziletse, sungadziletse. Ntchafu ndi chani? Ungamakopeke ni ntchafu? Ayi, ayi, adaminula kwambiri, ndiye basi ntchafu zinkaonekera, ndiye basi ndidalephera kuzigwira, ndiye ngati ndachimwa chifukwa chakuti sadavale bwino. Ndidakhala ine weruza mlandu, khoza kumanga zaka zambiri, kumanga zaka zambiri. Haleluya! Chinzimu chodziyenereza, chinzimu choyipitsa ena. Wadya, ati kudyaku sikuti ndidya ndekhaya, kudyaku tadya ambiri. Auje amadya kwakuti, auje amadyanso kwakuti. Haleluya, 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 haleluya! Chinzimu chodziyenereza, choyipisa ena mbiri. Nkhani si auje, nkhani ndi yako. Wadya, wadya, Adamu, wadya. Iyayi, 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 sikuti ndili ndekha yayi, sikuti ndili ndekha yayi. Si, mkhoti mwadzadza mpaka na mulandu woba nkhuku anthu 6. Malo moyankha ndagwira, sindali ndekha yayi, wakuti, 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 wakuti. Mulandu umodzi kuteko anthu amene akusefa 7. Wadya, malo moyankha mwachidule, ndadya, ndakhudza. Malo moyankha akuyipitsa wina. Si ine, chimene chachitika andipangitsa ndi mkazi. Sindine, chimene chachitika andipangitsa ndi njokayi. Si ine. Chimene chimafunika nkungoyankha, pepani, tadya. Kudziko kuno kuli anthu amene amakankhira anthu ena kuti ndi amene achimwisa. Kudziko kuno kuli anthu akachimwa savomereza achimwa ndiwo, amanena kuti zichitike chonche ndi audze amene aja sadandithandize, amene aja adandipangitsa kuti ndichimwe, amene aja ndi amene adandipangitsa. Aa, ati kuchimwa kuti andipangitsa ndi amuna anga kuchona. Eh. Wachimwa wekha, osadzigwira bwa, osapita konko bwa, osatsata bwa? Kuchimwako ndi akazanga, akazanga, akazanga mandikana, akazanga ali ndi dzimiyambo, akazanga. Udayitana nkhosi, udankana kwa abusa kuti akhana pansi akazako. Osangovomereza bwanji, ndadya? Aha. Osangovomereza bwa? Pali dzazimayi dzina, dzazimayi dzina dzimanena kuti mwana wanu andichimwisira mwana wanga. No, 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 ndikulankhula kopusa, ndikulankhula kombwambwana. Tiana tina ta sukulu, a ineyo adandichimwisa, adandichimwitsa ndipasa mimba ndili form 2. Adakuchimwitsa nda? Adakuchimwitsa ndani? Wekha udavomereza, wekha udavomereza kugonana ndi mamunayo, ndokomane kuti adandichimwitsa. Adakuchimwitsa nda? And dzimakolo zombwambwana zimabwera kwa kholo la mamuna, mwana wanu achimwitsa mwana wathu. Ine ndikhoza kudzithamangisa. Mwana wanu achimwitsa, mwana wanga achimwitsa mwana wanu, mukutanthauza cha? Mukati anchimwitsa, mukati mwana wanu achimwitsa mwana wathu, mukutanthauza bwa? Ndikuti wanuyo ndi ngewu, wanuyo sadachimwe. Ndimafuna ndinene, lankhulani momveka. Ana achimwa, ana agonana, ana ali ndi mimba, ali ndi mimba. Mwana wanuyo sadachite kuchimwisidwa, mwana wanuyo apita kachimwa. Mwana wanuyo sadapasidwe mimba, koma mwana wanuyo anakatengako mimba. Mukamati mwana wanga mwampasa mimba, mwampa, no, asadachite kupasidwa, anachita yekha kugona ndikuitenga mimbayo, ndikumayiona kuti process ikuchitikayi nja mimba. Iye nkumanenanso ameni, ameni, mimbayo akupasidwa, nkumathokozanso zikomo, nice service, mimbayo nkuitenga. Ndiye wina dzibwera kunena kuti mwandichimwisira mwana wanga. Phada kudziyenereza kanuko ndiye kangero ati mpaka nakukhoti andilipirire. Nditakhala ine magistrate judge, mlandu ayi, ndipo malamulo tiawunikirenso bwino. Ndi mwana iye, ndi mwana iye, alibe nzeru kuti zikuchitika zimimba imaperekedwa ndi mwana. Mukamammange mwana wa mamuna, ayi, adali wa pasukulu, ndiye chifukwa tingwa pasukulu, mmangeni mamunayo. No, chombwambwana ndi chimenechi, chimwana cha mkazichi. Ngati kuli kumangidwa mwanjate onsewo, mwana wa mamuna mummange, wamkazinso mummange. Osangoti ayiya adandipasira mwana wanga mimba. Adampasa ndani? Chidakatenga chokha chimwana wanu maso pirikiri katenga mimba. Ayi, andichimwisira mwana wanga. No, osamakonda kudziyenereza iya. Chimwana chanuchi nchochimwa kwambiri. Ichichi chimayenda ndi siketi m'manja, chimayenda chovulavula, chifukwa chache achigona achipasa mimba. Haleluya! Chinzimu chodziyeneresa chadzadza ku dziko, chinzimu chodziyeresa chadzadza ku dziko. Ayi, ayi, si ine, andipangisa ndi mkazi. Ena mukamachimwa mumakonda nati andichimwisa ndi mkazi, mkazi anga kundichimwisa. No, uchimwa ndiwe. Mulungu akufuna kuti tivomereze choyipa chimene tachichitacho. Mulungu akuti tivomereze. Adamu akumblema Jehova, ngati kuli kuchimwa, chimo yabwera chifukwa inu mudalenga mkazi, mudandipasa mkazi, popanda mkazi silikadachimwa. Naye Hava kuti wachimwa ndinu Jehova, malengalenga anuwa mpaka nakalenganso njoka. Bora mukadalenga mbuzi zokhazokha, koma njoka mudayilengayi ndi imene idandinamiza. Ngati kuli kulakwa, inunso Jehova mwatenga nawo gawo yakulakwayo, malengalenga anuwa atichimwitsa. Ndimafuna ndinene, believer, tamvera, usamayipitse ena, usamadziyenereze. Ukachimwa vomereza kuti ndachimwa. Mwayipitsa anthu angati ena pamulandu wanu uja? Kuti mwatchula anthu ena amene sizikuwakhudza ya, ndipo akhumudwa nazo kwambiri. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akuthandizeni. Osamakonda kuyipitsa mbiri za ena, ndi uchimo, ndipo mukuyenera kuti mukapepese. Ndikunena pano, ena anu mudali pa mlandu, ndiye mwayipitsa anthu ena chifukwa chofuna kudziyenereza muoneke ngati ngelo, koma choyipacho mutachichita mwabisala mbatata, mwabisala kutseri kwa mtengo wa mananchesi. Lero mukuoneka ngati dolo, koma Mulungu aona. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mdzina la Yesu, kudziko kuno kuli dziyanthu dzodziyenereza, kudziko kuno kuli dziyanthu dzoyipisa ena, kudziko kuno anthu ena apakidwapakidwa, kudziko kuno anthu ena amangidwa, kudziko kuno mabanja anthu ena adatha. Wina atachimwa sakuvomereza, koma kunena kuti andichimwitsa ndi awo, andipangitsa kuti ndichimwe ndi awo, anzanganso amapanga izi. Chinzimu chimenechi chabwezeresa ntchito mbuyo, chinzimu chimenechi chaononga utumiki, chinzimu chimenechi chaononga kwayala, mabanja aonongeka. Jehova, tipatseni mzimu wovomereza chimo. Tikachimwa tidziyankha, "Yesu, ndadya." Mdzina la Yesu, wayera mtima tiyankhe kuti amen and amen.